আচ্ছা স্যার, দাঁড়ান, দাঁড়ান স্যার। স্যার, প্যানেলে দর্শন করে স্যার। দেখো, এই হেডমাস্টার স্টুডেন্ট লগে খারাপ চরিত্র করেছে, তারে পুলিশ ধরে লয়ে গেছে গা। আর যাইবে না রে, এত হাজার বছর তুমি গেলে গেলে, এত ধরে মারতে না গেলে গা। আমরা কি যাইতেছি না কিতা? যাওয়ার সময় কোন যাইতো না? আপনার ব্যাগ আছে, কিতা আছে? Ni yak sajak. Yak sajak. Sir, ke norok tabuk tam nai muchung headmaster no. Oro sajimano naio chwng. Nogo aswk ma tongnai je bono chakri cancel khlai manai jat khe. Bono jeske bono chakri sokna se. Oro school o bo onyo tei tongna nango, bwrwi rokno mwrwk rwna nango oro. Do, acha. Abo. Ei, tini tam bagwi hostel o police phaikha? Hambai, chini social media no. Tini belai khe kha dujak, tamni hwnmale tini emon khe chini o Chorilam constituency ni kwlaio, Chorilam RD block ni under o, Sutarmura High School. O jaga o chini girls hostel tongo. O jaga emon wngkha headmaster emon babe chini borok rokno, chini chwrai rokno, chini student no, chini bwsa rokno bo emon khe be mane chwng uansugwi maya omo hai je kaisa headmaster wngwi je somajo tongmani abo belai khe kolongko, abo tini ekdom bono chwng romkha je chini student rokno onek kisu torture khlaio, chini je chwrai rokno poito bo rape khainani omo hai khe mane onek kisu prolobon khlainai bo rape khainani chesta namani abo chwng chini jora kaham chwng abono sislabwi tini chwng rokha khaimankha chini Sutarmura Girls Hostel ni chini student rokno. Hingkhe aboni bagwino ang ma sao omo hai kwbangma chini tribal area o kwbangma hostel tongo, ah jaga bo chwng khelma khainai sudu guardian student rokno hostel o pathoka, abo simi daitw ta paithun, kisa naina nango, naikolna nango, aroni warden rok bahai wngwi tong, aroni headmaster bahai khe school chalogwi tong, abo naina nango. Karon chini somajni merudondo se chini student rok. Hingkhe ah jaga o se tini omo hai khe durniti je khina thangthani rogo, kok bisri sak tingo, langta khlai se bachaini twi ri phaidi rok omo hai khe sano. Ei je o Sutarmurani headmaster, tamo khe Shankar Debnath mungwi nai khoroksa headmaster, bini nok Agartala o. Hingkhe omo haino chwng protibad khaikha tini, chwng jotono tini social worker tongbaio, joto jagani no chwng chini elakani miliya chwng tini omono tini omo hai khe romwi nai bono tini police ni thani FIR khlai rwkha. Kwbangma bini evidence tongo, chari thani bo je jaga toktwi salo kaisa twisa chari thani ah jaga khaksa khe se rwjago. Omo hai khe chwng tini kwbangma manjakha. Twrwk twrwk bini bagwi teibo chwng tabuk nainai, kwbang bini evidence chwng tini rwkha, thana o copy rwkha, tei bono FIR khlai tini romwi ri rwkha. Hambai tini chini jotono tongbaio, chini social worker. Acha, nongni headmaster no to police romwi talang thangkha, obo thaichungo je nongni okarok samno o kok kubui da? Nongno torture khlai thik khe chariya? Acha, hingkhe tei tam tam sa nongno kunna sa? Sao, onek no sao. Ko hostel o tong phaidi ko, hingkhe porikha pass khai ya hwnwi sao hingkhe. Mane bo bai tongkha hingkhe nongno porikha pass khlai rwnani sao? Ya, tei hingkhe sao. Hai, tamo call khaio. Hingkhe bo nongno je bo nongno call khlaio? Tam jani nogo thangkhe ri rok kani photo bui rohor hino tak tam hwnwi sanai amo. Da, hingkhe nongno bo oro latrine khaina phai hingkhe twi rong rwphaidi hwnmano a kok rong kubui da? Kubui no. Bo abtwi hai khe rongno sa sao chwngno bar bar. Hai phano chwng bono bisi thangwi tongwi rwya, odik jora thangwi tongwi rwya hwnkhe bo phaio. Nong twi bo tuni ma rwkha? Bo bar bar phaio hostel o. Da, ko. আচ্ছা, স্টুডেন্ট কি কি কইছেন কোন আপনে? না, না। আপনে বলে লেফটিন কইরাছেরা, লাংটাই সব ইয়ে কইরাছেরা, তারে জল দেওয়া হয়। এরকম আমার ঠিক, মানে, হ্যাঁ? হইছে না এই কথাটা?